Jésus est le seul moyen de notre salut. Si nou anvi et sove, nou ena k'enn sel solision, e lasolision, li an Zezi. Pierre, dan Actes des Apôtres, le chapitre 4, le verset 12, li pou dir a tou seki ti devan li, pena okenn sali an okenn ot si ce n'est en Jésus, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Zezi sel ki kapav sov nou. Dan Actes 16, le verset 31, Paul e Silas pou koz avek le gardien de prizon, li pou dir li, "Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille." To bann paran kapav nouri twa. Tes enseignants kapav instrir twa. To bann profeser kapav form twa. Dot kapav ankouraz twa, konsey twa, gid twa. Lalis kapav et bien long. Me ena zis sinpleman Zezi, selman Zezi ki kapav sov nou. Personn sur la terre ni dans le ciel kapav fer twa set afirmasion. Sove, qu'est-ce que cela veut dire ? Sove, se sinpleman et delivre, et libere. Sove de kwa, zot kapav dir mwa? Matthieu 1er, le verset 21, pou dir nou, "Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés." Jésus, il est celui qui sauve nous de nos péchés. Qui est Jésus, mes amis ? Jésus est celui qui te délivre, il te libère de l'esclavage du péché et de tout ce qui est là autour. En ce jour, mo kapav dir twa ke Jésus est la solution. Qui est Jésus ? Mo invit twa, mes amis, mo invit twa demin pou ki nou retourne, nou kontign reponn a la kestion, à cette question, qui est Jésus ? Me pou azordi, anou dir ke Jésus est ton sauveur. Anou priye. Seigneur notre Dieu, nou reklam to prezans dan nou lavi, ki to donn nou to Lespri, afin ki nou aksepte le kado ki to pe donn nou, ce Sauveur dans la personne de Jésus, Jésus-Christ. Pena okenn lot nom ki kapav rivaliz avek le nom de notre Seigneur Jésus. Aksepte nou e ed nou a aksepte to parol e aksepte twa kom nou Sauveur. Dans le nom de Jésus nou priye. Amen.